Елім бір, тілегім бір, жүрегім бір. Бүгін астаналық оқушылар ынтымақ мерекесін осындай ұранмен қарсы алды. Олар Қазақстан халқының бірлігі күні қарсаңында балалар әлемді бейнелейді айтты байқауына қатысып, өз ойларын суретпен өрнектеді. Сайысқа қатысқан 50-ге жуық жеткіншек бір үйдің балаларындай бір уақытта бірлікті, ынтымақты, достықты бейнелейтін суреттер салды. Дарынды оқушылар сурет салып жатқанда жас өнерпаздар ән шырқады.